Numero 3? Vediamo cosa andiamo a fare Sono curiosissimo Eeeh insomma Non è proprio una gara E ciao a tutti ragazzi sono Adri bentornati sul mio canale Siamo qua con la dodicesima missione Di GTA 4 di palado Gay Tony mi hanno lasciato questa macchina Dalla scorsa missione benissimo Quindi la salverò lì e non la sposterò più Questa qua blu che cazzo Via dai coglioni Ciao Beh Parking mi trovo il taxi dietro Sarebbe perfetto Moriki Boots numero 3 Si chiama la missione number 3 Che Nella strada principale si fece number 1 Non ce la faccio troppi ricordi Number 3 Appunto E peccato che nella Eeeh Espansione Di Johnny The Lost and Damned Non si sia fatto number 2 Peccato Why you gotta be such a cock Oh I'm sorry Oh fuck you Mori Fuck me Fuck me You can't fuck me baby B Name one thing you have ever been able to fuck me at One thing Huh I lift more weights I fly better choppers I have better I have better I have better Volo meglio in elicottero And you think that you can interfere with that I think maybe you're taking the tough love thing a little too far man I mean I got sent to juvie when I was 17 years old For shooting a teacher who felt up my sister They tried the tough love thing with me It didn't fucking work too well So maybe try a different fucking approach Spento Be right We think you might be right Come on baby B Let's hug it out Yeah Let's hug it out Leggermente diverso I love you I do I love you It's just the truth is I'm I'm jealous I am I'm jealous I'm jealous that you Are dating such a wonderful guy as Lou here It's Luis Whatever I'm only kidding Come on Jesus you guys are a couple of pent up queens I swear Come on let's go have some fun huh You too B Come on stop sulking Jesus you're pathetic I love you But you are such a pussy Come on Come on Come on Come on Come on Head up to the top of Middle Park Lou Take these headsets so I can be Okay All the way bitches Sempre sta macchinetta rossa Hey Brucey bro It's good to hang with you I'm really happy you're along on this ride Boring bro are you fucking with me Come on little B And what do you take me for It's good to have Lopez along too right Hey the three amigos Yeah two men and a little cunt Yeah you hear that Brucey He called you a little cunt Yeah I wasn't talking about him bro Don't bring down a positive energy Lopez Because my brother are having fun today Yeah man we are We should do this for often bro Oh B shit before I forget There's this email that I got that I thought you'd be interested in Oh yeah? What's that? Well you see it's this doctor He's a fucking genius Yeah he says he's made this bill That is gonna sort out that penis problem you got Fuck off Penis problem Nooo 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 Non l'ho visto Stavo leggendo i sottotitoli Occidenti Vabbè dai Risseminiamo presto Su Non ti preoccupare Si fa così Ciao Altra nastella No no I am bro I swear it No this guy can extend your house by at least two to three inches Hey call me an asshole But I'd be really psyched if my bro was back in a four inch bunch How's that for cool? Shut up Corey The one thing you do got to in four years Those roid rabbit beans in your sack Anything would look big hanging next to those peanuts right? Eh Am I right? Shut the fuck up ари My LCP Mori Pathetic Ah ah aha Ah Pathetic You see this guy Lopez What'd I mock Gendo Ow Oh Fenname Man ha funzionato Ha decisamente funzionato Hey buddy thanks for the tip-off Here you go Oh Thanks bro Usa il pulsante per abbassare Scusate, stavo seguendo i mondiali E' il Giappone che vince contro La Spagna Vabbè Questa è la piattaforma Ah, ok, c'era un'altra Eh, ha la faccia dell'altra Me la lasci, vero? Che macchinozza Oh, una gareta stile Storia principale, ho capito Ma gareggia col taxi? Oddio, sembrava Numero 3 E ora cosa andiamo a fare? Sono curiosissimo Eh, insomma Non è proprio una gara Ovviamente quando passo Io devo passare, no? Eh, se non ci sono No, non ci vai in galera, tranquillo Eh, chi non sapevo se dovevo salire oppure no Invece no, ha fatto bene Non cascare in acqua Per l'amor di Dio Come direbbero in Brasile Per l'amor di Dio Fanno morire Vabbè Quanto devo stare qua In questa sottile linea Tra la vita e la morte La morte e l'acqua Ce li ho, ce li ho, ce li ho Ho disaccorto che stava arrivando io, sì 3 stelle per aver preso delle macchine In un autonoleggio, quello che era Ok Poi solo 4 per aver rubato un carro armato Bellissimo Oh, qua è il punto della missione Call and collect Me lo ricordo benissimo Bellissimo Di nulla Ah, era tutto programmato Adesso ci trasportano No, si scende Luis è sempre pacato così L'ora è accitatissimi Lui è tranquillissimo I think Lou here Might be even slightly bigger pussy Than you We're done, right? I mean, we're squared? You got your cars now So now I don't have to sit here And listen to your tiny man bullshit Sure, sure, Lou Sure, sure, sure You could go If you're as dumb as you look Excuse me You got an opportunity here Look at me Watch my lips move I can teach you things Brucie, please do this guy a favor Brucie Me? Yeah, you're the guy in the family with some manners You think that I could learn something from little B here The marshmallow man More This pale piece of turf All right, cut it out Man, it's nothing but beyond pathetic That's it, Mori Cut it out Are you kidding? Yeah God, so What the fuck, man? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Oh, you know the rules I'm sorry, Mori I forgot, man Never in the face Oh, come on This is, this is tough work up here You know that I got a weekend Zapped up, but Oh, okay Just, just, just don't tell mom, okay? Okay? Okay, okay, okay Just, you're gonna take me home Yeah, shit, okay, yeah, shit, come on Let's go Quando uno fa il fenomeno, poi Una minchiata così e piange Proprio lo stereotipo Ho raggiunto la velocità massima Bene, così E ci ritorniamo verso il nostro appartamento, ragazzi Io vi ringrazio della visione Adesso vado a dormire anche Sarebbe anche l'oretta Due messaggi Oh, perfetto Chi è? Ah, Enrico Okay Like al video, mi raccomando Iscrizione al canale Dadri è tutto Bacione Ci vediamo per la missione numero 13 Che sarà Bang Bang Per Gay Tony Bacione Grazie a tutti.